24ora.com. Mi nomber ta Mariana Gulu y awe nos ta aki na San Nicolas, cerca un comerciante cu kier invita boso tur bin pariba e brug apoya e comerciantenan di kinan di San Nicolas. Conta nos un tiki mas over di bo mes, con bo a cuminsa, con bo a yega na idea di habri un local kinan na San Nicolas. Ok, mi nomber ta Alex Wever, anto aki nan nos ta na mi lugar. Ora mi a cuminsa ta temporada di Covid, nunca mi no a spera loke cu mi tata lo por a haci. Hopi dedicacion, mi ta kere hopi den mi mes tambe, cu loke cu nos ta bezig ta haci den parti arte, pasobra San Nicolas ta conoci tambe como un art city. Dus nos tambe tin e e capacidad di haci arte, dus esey ta nos concepto eigenlijk. Fuera di esey e ta pa trece tur hende hunto, anto tin algo positivo na San Nicolas. Hopi hendenan a cuminsa bisa mi dicon bo ta habri na San Nicolas, bo por habri na playa. Dus ami a bisa no, ami ta di pariba, mi kier haci algo diferente, bin cu algo diferente y motiva e nobo generacion y e nobo hendenan cu kier habri algo na San Nicolas, pasobra San Nicolas tin hopi potencial, ta djis nos mester comerciantenan nobo pa habri pariba di brug. Sigur cu si, anto esey ta hopi bunita pa mira cu bo ta kere den San Nicolas, anto mi ta kere tambe ta un invitacion pa tur hende apoya hendenan local cu ta habri restaurant, cu ta habri nan luga kinan na San Nicolas, pasobra casi tur luga nice, bunita pa turista ta paya banda. Bo tin razon, tur hopi hende ta enfoca mas tanto pa pa bou di brug, pero San Nicolas tin hopi historia, hopi cos pa conta, hopi cos cu e nobo generacion no sa. Anos ami a nace den aña 80, dus ami mi a mak mee con San Nicolas tawata ta y mi ta verwagt cu awor aki nos ta den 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 otro etapa, nos ta den otro decada, anto nos por nos tin hopi capacidad di manera carnaval, cultural, arte, nos tin e un di e miho beachnan cu ta Baby Beach tambe, dus awor nos tin Secrets Hotel, dus mi ta mi ta spera cu pueblo di Aruba general y vooral San Nicolas pa bin apoya nos negoshonan, pasobra sin no sin sin nan nos no ta nada tampoco, dus mi ta spera cu mi por haña e input di comunidad di San Nicolas pa bin apoya e negoshi di nos aki pariba. Hopi bon. Asina mes dus, awe nos a kabi tende e storia aki for di un komersiante di San Nicolas ku a disidí keda na San Nicolas apesar di hendenan ku ta bisa hey di komo ta bai kis San Nicolas komo lugá pa bo restaurant. El a disidí keda anto bra awor aki. Kuantu tempu bo tin kinanan? Awor aki mi tin un aña i kuater luna ku nos a habri. Anto ya mi ta Doorzet, nos a purba cambia nos horario pasobra den parti anochi ta un tiki complica dor cu nos nos no ta den caya grandi di San Nicolas, nos un tiki mas den pa ya e ta un tiki mas challenge pero mi ta mi tin hopi fe cu manera un bes bo ta bon den loke bo ta den dje e ora hendenan ta wak kico bo tin anto nan ta bin seca bo pa bin apoya bo sigur cu si. Sigur cu si, anto mi ta desea bo hopi suerte anto spera e lugar yena yena tur dia. Maar esei tambe mi ta spera tambe y mi ta spera pa comunidad bini apoya nos. Manera boso a tende, esaki ta un invitacion pa nos tur bin apoya hendenan cu ta habri nan negoshi kinan na San Nicolas, pasobra kinan tin hopi cos di ofrece. Mi nomber ta Mariana Gulu, pa 24ora.com, e prome den noticia.